hapangni bwkhakte tuini skimni sep tamo khoroksani bagai simida rojak sukmung achaikha Bishalkorni Kanchanmala Muslim kamiwo omte kokshel samungno tuyei khadulaijak lukurok nangjaknai tuini bial tabuk amchayo kokshel chajakha panchayatni adokni sakawo Hakotorbai haste hapangni jal jibon mission scheme ni shoy naharmung ungkha nukhungo nangjaknai tui kaham khandinani fia Bishalkorni Kanchanmala Muslim kamiwo o scheme ni sepsapni phataro matongmani koksil samung tisakha amchaini lukurok koksil samung Kanchanmala gram panchayat ni 1 number ward ni panchayat ni adong Hanufa Khatun ni nukhungo hapangni bwkhakte kaisa tuini machine kaijakmani amchaini lukurok tui kaham manongthok hinai salkologromai amchaini lukurok o tuino nungui tonglaimani achomsa saltam salbrei romai kamini lukurokno tui riliya hini koksil chaka amchaini lukurokni sanmung tui nalaimani bagai chung ferangni bil rnani bagai jotono gosilaijak asok simiya panchayatni adongni thanibo thangai okokno saijak fia borokni yakni rang naharnani gosiliya te tuibo riliya mothagai tonijakha fia panchayatni adongni nukhung khungja sibi tuinawi tonglaikha hini saka amchaini lukurok ja salok khaduja kamini lukurok kokthomni bwskango nukjagai sakni birmani kokno sawik narika borokni koksil samung ungkha o kutungni jorao nangjaknai tui haksal thangai mak khogai laikha hapung hatai bakhogai tui manaharka chela bwrei tei chakrarok সমস্যাটা হইছে আমরা পাড়ার ভিতরে জল দেয় না কতদিন হইব আজকে 4 দিন ধরে 4 দিনই দাও আচ্ছা মেশিনটা কোন জায়গাতে আছে মেশিনটা কোনো ফাকাতনের বাড়িতে আছে উনি মানে কি কইতাছে মানে জল দিত না ওনা জল দিত না এরপরে তো অনেকে টাকা লইয়া যাইতাছে টাকা ফিরাই দিতাছে মেশিন কি বন্ধ না উনি একাই জল খাচ্ছে আপনাদের জন্য জল দিতেছেন না এই এলাকাটার নাম কি মুসলিম পাড়া কাঞ্চনমালা 1 নম্বর ওয়ার্ড এখন কি চাইতেছেন আপনারা আমরা চাইতাছি জল ছাড়া কি আমরা বাঁচাম আমরা জল চাই amchaini lukurokni khukni kok henke haphangni irima sep saichungni bagai simia borok obno leria wino cheri nai tongkosong lukurokni bagai nangjaknai tuini sep khlai rinani sanmung tisaka tabuk nai theklayo haphang o koksel chamungno tei tamoya priseno bureau report news now